Pitas jol patwa klam along open stage kimi kang pulapen BJP party kang dang amay kapaman pon. Ikoy rapon nilip constituency ke parlo tarapung atowar alun ke bat along kisang ahem kikim tang etlong. Forlen atowar ke pon dikrong blok number 1 along le adim lam kiklang pon. Kardom inglong kriya birta penini sami mirtina tiron pi non birta thi pi pen arju ponitha. Jamini phaing kora ke thom arni por phai isia por malom pen pi tas jol patwa klam along open stage kimi kang pua jai mek paman ponlo. Bangso open stage kimi kang pula pen BJP party kang dang amay along kacetong dun alhi aman pen Karbianglo Autonomous Council EM in charge of Agriculture Land and Revenue etc. Amar Singh Tiswaphan Kuki Cultural Troops atum pen kang thum karne sitame Kuki atum aron ateng pen alon piponsi ingthum arne ponno. Papangjang alhi Karbianglo Autonomous Council Secretary Sangpi Nirola Phangchupi ACS atum chetong dunsi EM arideng pen open stage kimi ingpu ponlo. Lapen manja pen kahilo kilometer krep ho sosya dak mesen pen black to pink piponsi surhini ra engkora pli angbong patang pon poputa EM pen lamthe cecak pon. Lapen Kuki Cultural Troops atuma phansitame dihin kerap pipajir pon. Lasonsi BLCC Chairman Lawrence Rongpi, VDC Chairman Ken Singh Be, Manja Municipal Board Chairman Gotom Hanse, Hun Teron, BJP Singhason Mandal Committee Dun Meipu, Longbir Teron, Konchun Bang Lawrence Ronghang, Nancy Tuboy, BJYM Media Co-In-Charge, Boynu Dongol Study Cell In-Charge, BJYM Shakti Kendra Committee Rat Cyclem Bang, James Pangcho, Son Kiling Pendanglok Polling Station Meipu, Konchun Bang, SGB GB BJP Party Aphan ke Kroy Arong Aratatum Chetong Dunsi, Aldir Alon Pen, Kulkan lunkan sitame paklang dunsi ardi dojot pen ing samjin pen mei pajut ponlo. किबा पूरा पूरी लग से गांव पूरा खलो बहुत लग बाहर लगे से बोले এটা আমিও বুথ কমিটি 103 104 মই প্রেসিডেন্ট হয় মই খুশি কথা মই জনাই আছে থ্যাংক ইউ Ingko rapon nilip ke parlo tarapung ararapan ESDC hem phanga song pen dalamara pen tarapung kacheleng kisung la pen arni arwe kachiti bin japhan kedam tang ningkan ko anlone sorkar pen chari deta kesanga hem kimpipe kaikita radatum arni arwe charsi nang verlo laswa kisung jinisi non nilipen ESDC hen pen kachipati dun jabang phu sar sunil tobi ahin pen tarapung ararapan kanghon kangjin so pen radapan panong si Dalamara pen tarapung adak mate hai thapu aing long ke barjong kisanga hem kimpono. Lapen lasona kirap ke hem phang asong pen non anta ajat arat cari asong atumta lason akirap ave pinlang. Lasi lasona ke mela pen akirap kilong along si cirap ceto dunji pusi tarapung aradatum ninjeninti. Lapen anso se akisung dolang tuwar lapen se kacelang ahemta ave lasi lahaita alang lipen nangrap nang jilang. Tarapung pen ning metimung inglong kiri abirta. Debaka to Dimapur via Dilai 4 lane atowar ke Ponbom along Thamsri constituency ke parlo dikrong block number 1 14 mile along ke do ningkan pokep sese dikrong club arta along le bang ke thong abang puatum pen chirai pidet amat bata along amina amen chithaptun thor amat halabang so arata tumapan pamang huprong. Apar dikrong SGB komoling tipen kaningje ponke ajir dingkloi pen dikrong club along le pata cheklem lo bonta ang thek kelong thuke anut kapre katumsi amen chibi bor idet nilitum arat chelong nangchi athe labang so club lake ningkan phokep soselo keseng pon nonang ke dopikok amen lake ang thip kiri rongpi son of Dhon Singh Rongpi Jingthor Kramsa son of Augustine Kramsa Jisong Kiri Rongphar, son of Suryo Rongphar, Latuma Phanke, Chinine. Labangso Phiranki Ame Along, Dikrong Club Secretary, Sarsing Rongpi,
Kania terang GB Joy Singh terang rong tharve GB Mongol teron lapendra ratum cetong dunsi RDP dunlo. So press meet ke phaja meglong media hoi pen ke bang tum hasita melang le tum hada choro lo ne tum sai jok je pini press meet ke pinang ko kalam the bangala poen lo je nile tum ladak club along le men tu pen neta nile tum ta jormo melang ar jing ding klui pen nile tum la bang so a club along le rong kre ni do la bang so ali arai bu kama tha pen mo api dorkar doji bu kama tha pen nile tum rong kre ni jing rum pen la bang so center bonai si la dak club along le ni tum rai do la so ke rai long bang non khurwe mate tobar krong plinange krong flut pen a jok aga prega men si dorong lo mate amuk Agustin kramsa sopo non la dak doji Agustin kramsa sopo jingthur kramsa lapen anthikiri zone of Don Sing Rongpi lapen surjo rong phar sopo jisong kiri rong phar alang litum sa men dorong lesuko pusong si ke dorong ma punile tum mang hulap mang ramlap adhe alang litum ke plang ke pia tum la son ke tu kala tum manang ki ke nile tum ning otpi lapen Dhonsri constituency ke alang litum chini je pa pipi lapen ke nile tum ke thekeri se tame kongpi alang litum nang chini la so pen si nile tum han nang ke boycott ma mate nang ke lang ren ma pota nile tum chema tha la si nile tum la bangso atuar krong pi ke krong flu dong pen la bangso a club along le nile tum abangke athema aprang nipu nipi lapen ke sarbora tum makai si nile tum han nang ke thik pi tikang athe la bangso a club nang ke thik pi tikang ke mo arnisi organization doi pu pen nile tum la bangso ke se a branch pen se me la dak office kim lo la pen ke club sita me nile tum non un an ge nile tum kapang tangi phan se nile tum yuda hen bes me bot lo la pen la si nile tum abang alang li tum phan si alang li tum ha sita me dong le abang ke echeta pi dek the la pen pita pipe la si la bangso along abang nang cherap nang cheto dun beg nang ji ake hai tulam rong hang sar sita me la bangso along bang initiative nang dun beg nang la pen sara morsing di so revenue sita me alang li sita me initiative nang dun beg nang ji athema la bangso or kar biang long sita me alang li silong le hem phulo alang li pen peta jata klemon e la salang li bang la bangso along le alam kilong bang na cherap dun beg nang ji alang li tum yong si kidu ka tum han ka cheng hon do la pen ke karbia khai phan ka cheng hon do polotang te alang li tum nang cherap dun beg nang ji la pen initiative na dun beg po busining thelo la pen mondor sk pu phan ni alang li tum han ki pudam ko alam ga li sita me na hong long sita me la son alang pi lam phong do pik athe di pangrat ta so di pangklap ka cheng hon ilitum army dolo chiklo yon trok manin kan sidolo la so kota kuri mili di pangklap president lo sita me mondor tum pidong wilone sita no nang klang ke aprang ke dak number ta 19 non ke 191 to kok apen bang thomni to kok kasi ni tum mangke la so akla palong nili tum ke mayok han pipe tum community ke pangtang ragi la pen ma jok da dang unde la sine la media president manta di tum pilo la sila dake la bang thong tum nang silendar tik apen bang thong tum ni tum lo nang wang rek nangi la situm apa di krong ke ningkan phokep rahini an pen sin di tum sa kla pangcheng la sini tum la an rong krip trok sa klab do la sini tum la bang iri re nili tum mangke chituk pet pen si song pon pula si tili an tilem dengan tolokan miem atumanta omor isu non cm non tudam rong hang noi la pen la produk sa tumanta nitum rong nang cerang dengan ji la pen nitum ke Dhonsri constituency 19 Dhonsri constituency alu sido nitum la so klab angke nitum patheoji la pen nitum la so bang thoma me nitum pipe nitum si song pon pigang yang lan si lem dengan tolokan